Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Local entrepreneur ekjon para Nagaland sorkar logote areca nut tamul guti kini kina Odisha te parcel kuribole Dimapur railway station te 29 October te ja homoi kunuba najana manu agency ekta ase koi kina tai laga saman parcel kuribole rokhai di kina poisa 2 lakh demand kurishe. Etu mamla te FIR bi file kuri kina ase aro itya tak ekjon ke dhuri kina ase. Kintu etu mamla opor te sawal bishi uthi ase. Abi details sabo reporter Adona logote. Ajikali Nagaland te extortion, syndicate, kidnapping cases bishi khula khuli hoi kena ahi ase, ek din piche te ek din cases alag alag kuri kena. Aji Hornbill TV Dimapur railway station te ahi kena ekta extortion case laga etu moikhan expose kuribole laga ase. Etu ki laga ase koile etu areca nut, kuntu etu tamul guti bi koi, etu laga opor te extortion kura laga etu ekta case moikhan jani pai na. Itya moikhan sob details loi kena yate apni khan ke etu expose kuribole aise. Areca nut koise koile, tamul guti koise koile, bishi bhag to moikhan etu Assam Rifles nohoile bi police khan pra illegal Burma areca nut, tamul guti, etu check gate khan pra dhuri kena aha laga cases bishi ase. Kintu aji laga areca nut laga cases laga opor te tu etu illegal nohoi, government, Nagaland government logo pra kini kena alag states te, Odisha te pathabole laga case ekta aha laga opor, kunba manu group, ekta agency koi kena taikhan etu pas jon, choi jon ahi kena extortion kura laga case opor moikhan apni khan ke expose kuribo. Moikhan Hornbill TV khan etu jani paise, etu laga incident hua laga tu 29 October 6:50 PM te, yate parcel cum cloak room te, yate tai areca nut tamul guti, etu government, Nagaland State Agri Marketing Board logo pra etu kini kena, tai legally kini kena etu yate duty officer pra bi verified kuri kena thaka laga opor, tai yate etu din te ahi kena, tai parcel kuribole book kura time te agency koi kena kunba pas jon, choi jon ahi kena tai ke rukaise koise. Hornbill TV logote etu laga Naga entrepreneur pra tai yate parcel kuribole aha time, aha homoi tai ke etu rokhai di kena tai laga consignment etu tamul guti tu tahan pra etu loi ja laga opor cases lagai kena ase. Aro moikhan laga hat te hoile bi officer in charge Government Railway Police Station yate Dimapur railway station te FIR di na laga copy bi ase. Hornbill TV khan hoile bi etu maiki ke moikhan video te hoile bi moikhan interview kuri na ase. Kintu tai laga face aro itya video te nadikhabo. Kile mane etu tai laga identity aro tai laga security nimite moikhan itya apni khan ke video te nadikhabo. Hoile bi FIR di kena ki laga action loi kena ahi ase etu. Aro osol pra kinika hoina etu incident hoise apni khan ke etu janai dibo. Etu maiki pra koa hisab te yate FIR bi clearly koina ase. Tai etu tamul guti tu 1 ton ase koise de, 1 ton mane 1000 kg. Etu dry tamul guti tu Nagaland State Agri Marketing Board logo pra etu tai kinise koise, aro tai laga hat te hoile bi GST invoice laga receipt bi ase, sob tai loi kena etu rakhi kena ase. Etu opor te hoile bi yate ahi kena duty officer pra etu verified kuri kena yate parcel kuribole thaka time te pas jon choi jon ahi kena tai ke etu counter kura laga moikhan jani paise. Tai pra koise ki, etu maiki pra koise ki yate ahi kena koa tu taikhan etu agency ase koi kena koise. Tai ke etu first tu tai ke koise, tai ke koise ki etu tamul guti hoile bi taikhan logo pra kinibo lage, parcel hoile bi taikhan logo pra etu parcel bi book kuribo lage koi kena tai ke koise. Kintu tai taikhan logo pra tamul guti bi kina nai, parcel bi taikhan logo pra kura nai. Etu nimite taikhan tu 2 lakhs, etu tamul guti lobo koile 2 lakhs etu tax mangise koise. 2 lakhs dise koile tamul guti tu dibo, 2 lakhs dia nai koile nadibo koi kena eneka chari dise. Mane consignment tu yate apni moi ke itya dikhai dibo. Consignment tu yate 1000 kilo ase de, etu chutu mutu laga na 1000 kilo tu etu consignment yate rakha laga ase, yate store kure. Tu eneka ani kena yate rakhi kena yate counter, etu booking, parcel booking counter ase. Yate cameraman, yate ra tai parcel kura piche te etu ahi kena taikhan ke etu rokhai dina consignment tu loi loise. Etu ekta kotha ase, story tu yate sob FIR te bi likhi na ase. Taikhan pra koa hisab te agency, takan ekta agency ase koise, nam bi koa nai, agency ase koise, takan laga hisab te, takan pra koa hisab te tu parcel bi takan logot pra book kuribo lage, tamul guti bi lobo lage, aro etu agency laga commission tu ekta bag te 801 rupees etu takan charge kure koise. Etu agency tu kun khan ase, etu ekta sawal ase. Itya moikhan jani paise ki itya etu tai, etu maiki pra officer in charge, Government Railway Police Station te FIR dalise aro Business Association of Nagaland khan logote bi etu laga case opor tahan etu janai dise koise. Itya moikhan jani paise ki ekjon, etu pasjon choijon laga mojot te ekjon ke tu arrest kuri loise koise. Itya aji date 29 laga incident hoi kena aji 9 days jai ase. To ekjon ke itya arrest kuri kena ase koise, hoile bi dusra manu ke kile arrest kuribo napare kena itya tak consignment bi kunba yate likhi kena thaka hisab te, koa hisab te consignment bi kunba yate Nagarjan jaga te store kuri kena ase koise. Thik ase, itya 9 days hoi ase, ekjon ke arrest kuri kena ase. Aro kile dusra manu khan ke kile arrest kuribo napare? Itya tak 9 din ase, kile consignment bi itya release kuri na kuri kena ase? Itu ekta sawal, ekta dangor sawal ase. Aji yate ahi kena moikhan apni khan ke exactly kutte pra kinika hoina ase, itu apni khan ke highlight kuri dibo. Aste aste aji sob nakobo, expose aste aste moikhan itu sob details, itu laga report opor te moikhan Hornbill TV khan sob collect kuri kena ase. Itu agency khan tu kun ase, itu bi apni khan ke expose kuri dibo. Itya itu laga consignment, itu tamul guti laga, itu tamul guti tu illegal nohoi de. Legally Nagaland State Agri Marketing Board logo pra kini kena yate sob verified kurina pathabo time te itu agency koa khan pra itu lagai dia la ase. Sources pra koise ki itu agency khan tu bitor manu ase koise de. Bitor manu pra ahi kena itu consignment tu rokhai di kena takan itya tak bi release na kurina ase. Itya ekta dangor sawal tu kinika itu agency khan yate ahi kena itu consignment tu yate tamul guti tu yate rakhi kena ase koina kinika janise? First question. Second question tu iman dangor 101 ton, 1000 kilo yate ani kena thaka laga opor te sob verified kuri kena government pra certified kuri kena pathabole time te kinika hoina itu parcel yate gusi kena kinika takan itu agency ase koina ki laga himot loi kena takan itu rukhabo parise? Yate railway police station bi ase, RPF khan bi ase, railway police force khan bi ase, security force khan bi ase. To itu 6:50 te hua laga time te itu yate parcel officer staff khan bi sob manu thaki na ase. To inika staff khan bi thaki kena legal ase koile to kinika hoina pasjon choijon ahi kena itu consignment tu rokhai dibole parise? Kinika hoina itu consignment 1000 kilo tu yate pra ulai kena Nagarjan side te loi jabo parise? Itu ekta dangor sawal ase de. Moikhan sources logo pra jani paise ki yate kunba security force aro itu parcel laga office bitor te aro bitor manu ekta hat milai kena kam kura laga itya moikhan sources logo pra moikhan huni pai ase. Hosa ase niki? Hosa nohoile kinika hoina takan itu iman dangor saman, 1000 kilo saman tu police security force, yate officer in charge, OC, police station laga OC laga nak age pra kinika consignment khan tu loi jabo paribo? Legal ase koile tu kinika hoina itu consignment tu loi jabo parise? Itu ekta dangor sawal ase. Yate moikhan yate 29 October te hua laga ase, itya staff khan nai. Takan itu bhat khabole jaise koise, aha piche te takan kotha kuribo na nai. Itu din te exactly ki na hoise, itu bi moikhan takan logote hudibo. Itya FIR dia laga hisab te, itu officer in charge railway, Government Railway Police Station ke di kena ase. Hoile bi, copy hoile bi yate Commissioner of Police Dimapur ke bi copy, itu laga FIR copy bi di kena ase de. To kotha tu itya iman din piche te bi ekjon ke dhuri kena alag manu khan ke kile dhuribo napari kena itya tak inika consignment bi release na kuri kena ase. Police khan, Nagaland Police, yate security force khan, bitor manu khan hat milai na itu syndicate chulai ase niki? Itu ekta dangor sawal ase. Agency khan tu kun ase? Legal ase agency yate kinika hoina ki laga agency yate chulai ase? Itu ekta dangor bishi hudibole laga ekta dangor sawal bishi ase de. Hornbill TV khan itu aji first din ase. Aste aste reality tu, ground reality, kun involve ase, hat kun kun milai na itu syndicate tu chulai ase, itu moikhan expose kuribo. Aji tu Itya office te ase, hoile bi kun bi nai, itu nimite moikhan itu details tu taikhan itu din te kinika hoise, itu tu moikhan kobo naparibo. Hoile bi itya itu laga cases opor itya sobse dangor ekta sawal tu security force, yate police station thaki kena itu consignment tu loi jabo parise. Kun kun involve hoi kena yate itu consignment 1000 kilo tamul guti tu aram pra loi jabo parise? Itu ekta bishi dangor sawal ase. Hoile bi sources logo pra huna hisab te itu bitor manu ase koise de, agency koi kena taikhan itu claim kura laga. Hoile bi moikhan jani paise eku yate agency bi nai. Enika parcel kuri kena taikhan ke parcel tu book kuri kena alag states te nohole alag jaga te pathabole laga eku agency yate nai koise. Hoile bi ki laga agency koi kena itu nijor moikhan Naga local entrepreneur legally kini kena, government logo pra kini kena, verified kuri kena business kuribole la time te kinika hoina itu rukhai di kena 2 lakhs demand kuri ase. Itu ekta dangor sawal ase. Itya public khan hudibole laga tu entrance te apni khan sai sabi, entrance te ekta police thakibo aro security force khan bi ase. To enika security force thaki kena police station OC yate officer in charge bohi kena railway station bitor te bohi kena itu illegal forcefully extortion kura laga mamla bi itu taikhan chinibo para nai niki, dikha nai niki? Itue ekta dangor sawal ase. Aro police khan ki kuri ase, itu bi ekta hudibole laga ekta itya itu kotha ulai ase. Kile mane FIR bi dali kena itya 9 days hoi ase. To ekjon ke arrest kurise koise, itu arrest kura manu bi bail out kuri kena itya birai ase na nai, itu bi najane. Hoile bi pas jon, choi jon ahi ase koise de. To kile police khan action naloi? Kile police khan itu ki laga group, itu agency kua la tu ki laga group, itu expose kuribo napare? Ekjon ke dhuri loise koile to dusra manu ke to dhuribole la tu iman tan nohoi to. Ekjon ke dhurise koile to sob tu itu to pai jabo to. Hoile bi tai khan police, yate police khan, security force khan yate rakhi kena thaka khan itu bitor manu logote hat milai na eki logote itu syndicate itu tu khai ase niki, itue ekta dangor sawal ase. Hornbill TV khan itu laga mamla opor moikhan logote report sob details ase, hoile bi aste aste kun involve ase, kut pra inika chulai ase, itu la expose aro sabo. Itu ekta developing story ase, moikhan itu full details sabo nimite Hornbill TV sai thakibi, moikhan aste aste itu laga mamla, itu syndicate, itu extortion laga opor moikhan details apni khan ke janai dibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Ari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.